Takarjala political district ni wngwi chini thani je information tongo, tabuk jora twi chini 360 above chwng sok paijak. Tai chini o bogi o simi chwng 140 chwng oro. Phiyaba ang kaisa nukha borok thani, kwbangma borokno miya ma thuya, aswkno phano chini achukthai manya, haiphano a achukthai maya no kebo mungsa wngwi jotoni mwkhango no ang mwnwijak, tongthoklaijak nugo, tamni hinba chwng 70 80 bosor romwi no se chwng satokmung mamani, o je salnwini satokmung aboni sama mungsa chini je main sanmung chini Greater Tipraland mankhe chwng abono se khatung laio. O salni chwng nangkhe chwng 10 din bo haikhe chwng teibo kosto khe thanani jotono bujibai. Tabuk norokni uansukmungni lamao Delhi obhijani bisingtwi Bubagra khe norokno lam soknani kok rijak de tong? Bubagra chwngno puila je koktwma manman jora tei bo Guwahati o chwngno kisa lam sokna kok tongmani, phiyaba abo bini sak kisa barimani bagwi bo maybe bo chwng direct Delhi o lam sok sinai, amo hai tabuk jora je koktwma manmani abo hai. Tabuk keboni tini kebengmung kore tong hai keba miyani simi tini se jora twi? Tabuk jora abo hai major kebengmung le nukya kho, tamkhe tabuk miya o chwng joto borok baksa dinner rok ma khlaile, tamni hinba oro chamung rok phalnani bagwi kebo sep sep manliya, kebo je nokni simi chwng Agartala ni simi je baksa je biscuit rok, baksa ba puri sobji rok, baksa ba mai twi phaikha, tamkhe je ani bogi o je ang nukmani khe chwng jotono share khlai chwng bagwi chalaikha. Tam bumung wngkha bukhukni? Ani Bina. Norok khe bo district ni hai khe ba bo hai khe bo district ni norok? Chwng khe Majlishpur Jirania, ang khe to block committee ni vice president TWF ni. Norok miyani simi phailai laimani tabuk jora twi bahai khe miya hor kati laikha, hwnkhe ba tabuk tamo sana muchung norok lukurokno? Lukurokno to sana muchungo obono, chwng to miyani simi phailaimani. Tamo sanai abo belai kheno kaisa itihas o bo hinwi hinmano bumung tisajagwi thangmano jorao. Tamoni bagwi khe belai kheno kosto wnglaikha tabuk jora. Ma thulaliya belai khe borok nok de hai bangnai. Hai diba chwng to jehetu chwng chini naisingma wngkha khe chwng bwskang 2023 no se chwng naisigwi phailaima chini bubagrani netrite. Chwng oro chini je miya kosto wngmani, a kosto no chwng bwkhao twiya, tamoni hwnkhe chini kosto je chwng ha maya wngwi chwng je sekjagwi tongmani, obono se chwng uansugwi je bwskango 2023 no se chwng naisiknani bagwi se chwng phaimani ba. O je relo ma chaya, ma nwngya, ma thuya, kosto wngmani, oborokno chwng chini bwkhao chwng tobo tongya, kosto wngphano wngya hai khe se ma tongnai. Chini naisingmani khe bobo chwng bwskang je 2023 kosto, je aboni yaktwi se chwng tabuk se chwng Delhi thangnai tongma ba. Abono se chwng kosto hinwi chwng uansukna nangnai. Chwng o thuya, ma chaya, tini ang belai kosto wngkha oro phaiwi, aborokno chwng khatwiyawi wngkha, wngma to, haiphano abono chwng patla khai norwi ma hwnai, tini salsa ma thuya, kunu wngya, khwna salsa ma thuya, kunu wngya hinwi. Je chwng tekto wngwi tongmani, kosto wngwi tongmani, obono se chwng naising nangnai. Obo swrapsa ma thuya ma chaya rokno chwng uansukya. Je bwskang je 2023 no chwng bahai khe chini Greater Tipraland no chwng tubui manani bagwi se chwng thangwi tongma ba. Obono se chwng naising nangnai. Je kwbangma teibo kha thwiyo tamni bagwi hwnkhe khabung khaja khaiwi je Delhi o thana hinwi phainai rok kwbangma kiphilwi thanglaijakha, tamni bagwi hwnkhe seat rok capacity kwrwini bagwi, jaga rok maya wngwi habo hachal jaba, bus rok thanani osubida wnglaikha baksa ba, hai khe ba baksa ba belai kosto wngjagwi kiphilwi thanglaikha obo hai wngkha. Chwngbo muchungkha haiphano kiphilliya, chwng chini naisingmale chwng chini Greater Tipraland no twi se chwng o movement no twi se thanglaima ba. Aboni bagwi se chwng teisa uansugwi chwng raklaiwi torok kha, obo hai wngkha ta. Tabuk Bai, tam bumung nini? Ha? Gori Debbarma. Tamo kuno problem nang kha miya ni simi tabuk jora twi phaimani? Ani pressure high. Ha? Pressure high wngkha. Kwbao. Je, tamo uansukmung nini, nini bwkhao bo bahai uansukmung no naharwi nwng phai tabuk? Obo hai khe je kwbao kulumo kwsao hai phano nwng Delhi o thangnani hinwi uansugwi tongmani. Mane ang aswk kosto khaiwi dophano chini hano mathung, chini jatini, chini dophani kahamni bagwi ang soi thani phano ang khulumjakya. Ang dophano mane ani sorir hamya phano dophano to hamnai. Oboni bagwi dophano chwng obo manthung. Ang obo khulumjakya. Ani bwkha mane kwrak khe nang tongo soi thani phano. Khulumjakya ang obo. Ani jatini bagwi ang swk khai phano. Puilano haino hai paiphle hambai maya phuru, chwng bai baksa je kwrwngwi tongnai joto electronic media tongnai rokno, tei chwngno jara nai tongnai, follow khai tongnai rokno borokno belai kheno hambai maya phuru. Delhi movement obo chini sal kwthwngni simi chini kaisa arrangement, processing tongmani arrange khaina bagwi. Phiyaba chini je 13 ta bogi chwng book khaimani abo 13 ta no mankha, phiyaba tai kwnwi bogi chwng extra nangmani. Tangwi hingkha khe, chini Tripura hasteni je rajya sorkaro je tongnai chini IPFT party borok, chwng bai baksa Delhi movement ek loge no khainai Tipraland, hoitoba Greater Tipraland jesa phano wngthung, chwng hani sanmani choba, borok bo ha sano, norok bo ha sano, chwng bo ha sano hinwi sawi chwngno kaisa letter rwmani pore, choba kaisa no khailainai hinwi chwngno je message rwmani yagulo chwng wainwi waitham cancel ma khaikha chini je schedule tongmani. Hinkhe chwng tini cancel khaimani yagulo train authority no chwng request khlaikha je chwng tai kwnwi bogi nangnai, a kwnwi bogi ni bagwi chwngno jesa phano kaisa arrange khai rwdi. Hinkhe chwng already rang bo rohorjak. But kono ekta technical error ni karone, kono ekta problem ni karone, borok bo haino abono arrange khai maliya. Railway authority abono arrange khai maliya, aboni bagwi thangnai, tini to phung hai khe already, chwng already Guwahati sokpaikha. Miya je chwng Agartala rail station o tongphuru, bogi o arrange khaina bagwi. But tabuk bwswk jora somoi nangna bo chwng saimaya kho. And 30 tarik ni simi khe chini aroni Delhi ni je movement abo chengjanai. Delhi o tongna bagwi already arrange khaijak, aro tent rok tangjak, and Ambedkar Bhavan abo pura entire chwng book khaijak, chanani hoite, nwngnani hoite, ita sete joto arono arrange khaijak. And chini je movement abo wngkha chini Parliament bwskango wngnai, Jantar Mantar, ekdom gana no wngnai. And during the session, chwng abo movement khainai hinwi puila ni simi chwng uansuk laijak. And a session ni kwcharo no chwng abo movement khainai. Taibo effective khaina bagwi. Tangwi khe chwng 70 bosoro kwbangma no chwng movement khaikha, but effective kuno ekta chwng movement khaimaya kho. Hwnkhe abono chini kaisa puila movement wngnai je Parliament bo session choli tongnai, chwngbo yang chini andolon choli tongnai.